Tere hommikust ka minu poolt. Tõesti mulle selline kutse tuli. Jah. Ja paluti rääkida sellest, et kuidas on seotud siis võlad ja pension ja mis teie või meie selle muutmiseks teha saame. Ups, me oleme juba kaugemal. Nii, aga miks mina võiksin teile sellest siis rääkida või miks mina võiksin sellest midagi teada? Minu põhihariduseks on psühholoogia ja toimetan üldiselt suures baasis kõigega, mis puudutab sotsiaalteenuseid. Naljatlevalt ütleme, et toimetame kõigega, kõiksuguste nügimiste ja togimistega, et inimesed oma elus jälle liikuma saada. Ja sellega seoses läbisin 2011 aastal ka võlanõustaja koolituse ja töötan sellest ajast siis võlanõustajana. Ja toimetame üldiselt Pärnus, aga kuna tänaseks on virtuaalmaailm levinud, siis kättesaadavad oleme üle terve Eesti. Teemad, millest ma tahaks teiega lühidalt täna rääkida, on see, et kuidas siis võlad ja pensionid omavahel seotud on, mis mu mõtted selles suhtes on. Siis tahaks kiiresti läbi käia teema, et kuidas siis jõuab üks võlg päriselt lõpuks kohtutäiturisse, sest alatasa kuulen nõustamisel jutte, et ei tea, mul ei olnud ühtegi nõuet ja järsku täiesti lambist hakkas kohtutäitur laamendama. Ei tea üldse, kust kohast see nõue tulnud on. Ja kui see asi tekib, siis kuidas ma saaksin need asjad kontrolli alla, mis mina omalt poolt teha saan? Kuidas panna siis pensioniks raha kõrvale ja kui tõesti on asjad hapud, mis ma siis teha saan selleks, et abi otsida? Mina ise olen öelnud, et võib-olla selline kõige parem ülevaade sellest, et kuidas pensionite ja võlgadega olla saab, selle annab siis see firma, kes tegeleb võlglastega. Meil on olemas inkasso, kes iga natukese aja tagant aastas annab välja statistika, see on kenasti leitav nende kodulehel ja mis see statistika meile siis räägib. See on nüüd kõige värskem, äkki eelmise aasta novembrist. Ja see ütleb meile, et Eestis on kokku 85 200 inimest, kellel on maksehäired. Ja nendest 36 000 on üks maksehäire, aga samaaegselt on meil olemas ka ligi 14 000 inimest, kellel on vähemalt 5 või rohkem maksehäiret. Ja need summad, mis inimesed võlgnevad, on järjest kasvavad. Kui mina alustasin 2011 aastal, siis nõue, kui mulle tuli kliendi juhtum, kus oli 2-3 nõuet ja 5000 euri võlgnevust, siis ma ütlesin, et see on nagu väga suur asi, et see on tõesti suur juhtum. Täna, kui mulle jõuab klient, kellel on 10 pluss võlausaldajat ja 20 000 euri võlgnevust, siis see on täitsa tavaline asi, et see ei pane mind kulmu kergitama, et see on keskmine. Pigem on seda rohkem. Kellel huvi tekitab, siis soovitan minna sinna lehe peale vaatama, seal on see jagatud ka kenasti vanuste järgi ja meeste ja naiste järgi. Aga tegelikult võlgnevuste kogus Eestis on muret tekitav. Ja kui siis küsida, et kust ma võtan selle motivatsiooni, et pensioni jaoks raha kõrvale panna, siis minu meelest parim motivatsiooni tekitaja on see, kui te võtate endale aja, logite sisse pensionikeskusesse ja lasete välja arvutada, mis oleks siis täna teie pension, kui te täna pensionile jääksite. Ja siis panete sinna kõrvale oma kulud ja mõtlete, et kas see tuleks välja. Võib-olla siis täpsustavalt siin mõned numbrid, täna rahvapension, ehk siis pension, mida ma saan igal juhul, isegi siis, kui ma ühtegi päeva elus pole tööd teinud, on 393 euri ja 26 senti. Mõtleme sinna kõrvale üüri ja kommunaali ja natuke süüa.
Keskmine pension ehk siis keskmiselt saavad meie pensionärid Eestis 817 euri. Ja miinimumpalk on täna 886 ehk siis meie keskmine pension jääb täna alla miinimumpalga. Ja mina leian, et see on väga hea motivaator selleks, et mitte loota sellele, et ju riik meie eest hoolitseb. Kuidas siis saab ühest võlast lõpuks kohtutäituri nõue? Mitu etappi peab ta läbima selleks, et ta jõuaks kohtutäituri juurde ja kas tõesti saab niimoodi olla, et mul ei ole ühtegi paberit tulnud, ma ei ole mitte midagi kuulnud eelnevalt sellest, ma ei ole saanud enne seda kohtutäituri nõuet mitte midagi teha. Võlateekond, kui me räägime nüüd tavalisest tsiviilvõlast, on maksimaalses pikkuses selline, et kõigepealt on mul laen või teenus või mõni muu tsiviilnõue, mida ma pean kas siis igakuiselt või ühekordselt tasuma ja ma jätan selle tegemata. Siis tulevad kõigepealt meeldetuletused, viisakamad, vähed viisakamad ja meile antakse võimalus sellele reageerida. Siin on esimene võimalus asjaga tegeleda. Siin meie võlanõustajatena soovitame juba aktiveeruda. Reaalsus on kahjuks see, et täna veel väga ei aktiveeruta. Kui need meeldetuletused jäetakse tähelepanuta, siis järgnev samm on lepingu lõpetamine. Kui me räägime siin näiteks järelmaksust või laenulepingust, siis lepingu lõpetamine tähendab seda, et võlgnevuses ei ole ainult need 2-3 kuumakset, mis tasumata jäid, vaid ühe korraga muutub sissenõutavaks kogu siiamaani maksmata nõue. Ehk siis nõue suureneb väga kiiresti, väga suures mahus ja tihtipeale inimene ütleb siis, et no siis ma ei osanud üldse enam midagi teha, et kui enne oli 200 euri, mis ma võlgnesin ja siis muutus terve leping sissenõutavaks, siis oli 2000 euri, siis ma ei osanud enam midagi teha. Ikkagi ka siin on kõige mõistlikum leida kokkuleppeid ja hakata juba nõudega tegelema. Kui ma olen ikkagi väga printsiibikindel ja ka siin ei aktiveeru, siis tihtipeale antakse see nõue või müüakse see nõue siis maafirmadele, kes tegelevad võlgade sissenõudmisega. Täna on selleks siis inkassofirmad ja iseenesest ei ole see midagi erakordset, sest iga firma, iga tsiviilnõudeid esitav firma ei saagi endale pidada võlgadega tegelevat osakonda. No kujutame ette näiteks, et iga haigla, iga telekommunikatsiooni ettevõte hoiaks endale eraldi osakonda, mis siis tegeleb võlgnevustega. See ilmselgelt ei ole mõistlik. See tähendab seda, et nõuded lähevad siis nendele firmadele, kes sellega erialaselt tegelevad. Ka inkassofirmaga suheldes on võimalik saada kokkuleppeid. Selleks ajaks on juba möödunud arve mittetasumisest tavaliselt vähemalt 3-4 kuud. Ehk ma olen 3-4 kuud mitte midagi teinud. Kui ka inkassofirma minult võlga kätte ei saa, on järgmine etapp maksekäsu kiirmenetlus. Maksekäsu kiirmenetlus on juba kiirkohus, ehk siis see on kohtumenetlus, mida peetakse kiirkorras ja ta jõuab teile siis kas tavalisse postkasti või meilipostkasti. Kui minule tuleb inimene, ütleb, et tema ei ole ühtegi kohtukirja näinud, siis minul on kirjutuslaua sahtlis selline helesiniste väljadega vormpaber, mis tuleb alati maksekäsu kiirmenetlusega kaasa, mille peale on võimalik esitada vastuväide. Ja tavaliselt, kui ma seda näitan, siis tuleb inimesele meelde, et ja, neid tuli küll, mitu tükki tuli. Aga ma ei teinud sellega midagi. Maksekäsu kiirmenetlus nõuab hiljemalt reageerimist. Kui ma maksekäsu kiirmenetlusele ei reageeri, siis tehakse minu vastu 15 päeva hiljem maksekäsk, mis on iseenesest kohtuotsus, mis kuulub kohe täitmisele.
Kui ma nüüd aga vastu vaidlen ja ütlen, et ei tegelikult, ma ei tea, intressid ei sobi mulle või ma ei ole seda nõuet üldse võtnud, siis edasi võidakse minna hagimenetlusse. See on nüüd siis see tavaline kohtumenetlus, millest me kõik teame, kus need kohtukirjad näevad ka kohtukirjade moodi välja, kus menetlus kestab kaua, menetluse kulud on kõrged ja ma pean samamoodi sekkuma. Hagimenetluse lõpuks tuleb sealt siis välja kas kohtumäärus või kohtuotsus. Ja kui minult nõutakse sellega välja nõue, võlg, siis see on täitedokument, mis läheb edasi kohtutäiturile. Kohtutäitur algatab täitemenetluse selle täitedokumendi alusel ja ka siis veel ei hakka tavaliselt võlgnik liikuma. Võlgnik hakkab tavaliselt liikuma alles 6 aega hiljem, kui täitemenetlus on juba algatatud, kui vabatahtliku täitmise tähtaeg on juba möödas ja kui 6 aega hiljem paneb kohtutäitur tema konto kinni. Ja selleks ajaks on arve mittetasumisest möödunud aasta vähemalt. See tähendab seda, et inimene on olnud väga järjepidevalt mitte asjadega toimetav. Mida varem selles järjekorras nüüd hakata asjadega tegelema, seda odavam, seda lihtsam on lahendusi leida. Ja see on nüüd siis see teekond, kus saab võlanõustaja aidata. Siis, kuidas ma siis saan asjad jälle kontrolli alla, kui ma näen, et hakkab viltu vedama? Kõigepealt paanitseda ei tasu ja rapsida ei tasu. Mida ma selle all mõtlen? Korduvalt vaatan konto väljavõtteid ja näen, kuidas, kui üks võlgnevus hakkab nii-öelda käes karjuma, siis lahendatakse see uue võlgnevuse võtmisega ja raha keerutatakse aastate kaupa konto peal ja suurendatakse selliselt seda võlga täiesti arutus koguses. Ehk siis, kui tundub, et asjad hakkavad hulluks minema, siis seda enam tasub maha istuda ja põhjalikult läbi mõelda, kuidas seda lahendada. Kuidas seda siis läbi mõelda? Kõigepealt tasuks endale teha ülevaade sellest, et kellel on minu vastu nõuded ja kui palju neid nõudeid on, kui palju ma tegelikult võlgu olen. Mulle üks naisterahvas ütles, et tead, et kui ma selle võlgnevuste tabeli millalgi ära tegin, siis mul oli sihuke tunne, nagu ma oleks pohmakast välja tulnud. Järsku ma hakkasin aru saama, et päris hullusti on. Aga sellest ülevaatest ei saa kuidagi mööda, sellega peab tegelema. Teine on see, et palun võta oma konto väljavõtte ette ja vaata üle, kuhu su raha tegelikult jääb. Kas sa tead, kuhu raha läheb, miks ta nii palju kulub? Eile vaatasin konto väljavõtet, inimene on sügavates võlgades ja suurem osa tema rahast läheb tõenäoliselt tanklakohvi ostmiseks. 10 100 eurode kaupa. Ehk siis konto väljavõtte analüüs, vaata, kuhu su raha läheb. Kui raha on vähe, siis esimene, mis peavad olema tagatud, on eluasemekulud, sest kui ma olen võlgades ja kodutu, on tunduvalt keerulisem asjadega tegeleda kui siis, kui ma olen lihtsalt ainult võlgades. Ja kui mul on elutähtsad kulud tasutud, siis järgmisena ma vaatan üle selle, et kui palju realistlikult päriselt raha üle jääb. Kui palju ma päriselt saan endale lubada maksete teostamist, mida ma päriselt saan maksegraafikute raames võlausaldajatele lubada, et ma maksan järjepidevalt, tihtipeale kuude ja aastate kaupa. Ja enamasti, suures osas, on võlgadest vabanemine seotud ka harjumuste muutmisega. Näiteks seesama naisterahvast, kellest ma just rääkisin, tema puhul räägime me tõenäoliselt sellest, et tuleb soetada endale termostass ja ise hakata kohvi kaasa võtma või siis lihtsalt vähem kohvi juua. Need on väiksed asjad, need on väiksed harjumused, aga neil on üllatavalt suur mõju.
et raha on seotud alati tarbimisharjumustega, raha kulumine on alati seotud tarbimisharjumustega ja need tuleb ära muuta, kui ma tahan hakata võlgnevusi tasuma. Kindlasti ei tasu võtta ette seda, et ma nüüd homsest teen kõik täiesti teisiti ja homsest olen palju parem inimene. Sammu kaupa ja rahulikult, siis on ka lootust. Ja kui see kõik on üle vaadatud ja ikka on veel mure, siis otsi abi. Meil ei ole keelatud otsida abi, me ei pea teadma kõiki asju ise, vaid meil on õigus küsida kas siis võlanõustajalt, juristilt, majandamisnõustajalt, et kuidas ma tuleks asjadega toime, kuidas lahendada seda olukorda. Kuidas ma saan siis kõige selle kõrvalt panna raha pensioniks kõrvale? Üldiselt saab jaotada pensioni nii-öelda kogumist või pensioni kasvatamist kahte valdkonda. Ühed on siis riiklikud võimalused, milleks on hästi tuntud 3 sammast. Esiteks esimene sammas, kuhu koguneb siis raha siis, kui me töötame. Seda tuleb vahetevahel meelde tuletada firma omanikele, kes teevad usinasti tööd ja toimetavad ja rassivad, aga unustavad ennast ise tööle võtta ja aastaid ei kogune. Samamoodi näidatakse miinimumpalka, aga ka sealt ei kogune väga palju seda raha, sellepärast et teine valdkond, või teine faktor, mille pealt see koguneb, on sotsiaalmaksu suurus, mis inimese eest on makstud. Ehk siis, mida rohkem aastaid ametlikult töötatud, mida kõrgem palk, seda rohkem koguneb pensioni raha. Teine on siis teine sammas, mida on võimalik koguda, mida usinasti võeti välja vahepeal. Tänaseks on võimalik siis valida, et kas minu palgast läheb maha 2 või rohkem protsenti. Ka see tasub enda jaoks läbi mõelda, et kas minu jaoks see, kui ma täna 2 või 4 või 6% loovutan, siis kas see on minu jaoks täna nii suur probleem, et ma ei saaks seda teha, kas see võiks olla minu jaoks kasulik, et see koguneb. Ja vabatahtlik kogumispension, mis on siis fondidesse kogumine, mille pealt on võimalik lisaks saada maksusoodustust, mis tasuks samamoodi enda jaoks läbi mõelda. Ja teine valdkond, mille abil ma saan siis pensionit kasvatada, on see, et ma isiklikult eraisikuna teen investeeringuid ja mõtlen asju läbi selleks, et minu pension oleks parem ja suurem. Ja selleks on siis ühtepidi erinevad investeerimis- ja säästmisvõimalused, mis on siis indeksfondid, aktsiad, ka kinnisvarasse panustamine. Siis automaatne säästmine ja rahaline turvapuhver. Näiteks erinevatel pankadel on olemas need digikontod või digikassad, eks ju, aga neid tasub siis kasutada ka päriselt niimoodi, et see on kassa, mitte raha keerutamiskoht, et ei ole mõtet seda kasutada, kui iga 5 euro kogunemise puhul ma selle sealt jälle välja võtan. See on lihtsalt mõttetu raha keerutamine. Ja hea oleks, kui oleks olemas ka hädaabipuhver, et kui pesumasin otsustab minust lahkuda, et siis ma ei pea võtma järgmist võlgnevust. Ups, tagasi. Ja muidugi ka mõte selle kohta, et mis ajani on mul võimalik, mis ajani ma tahan töötada ja mis ajani mul on võimalik töötada näiteks tervisest lähtuvalt või kas ma tahan ka pensionieas töötada. Et kõik need on otsused, mis mõjutavad minu pensioni suurust ja minu toimetulekut pensionieas. Ja need tasuks eelnevalt läbi mõelda. Üldised mõtted siis selle kohta. Ma arvan, et siin saalis ei leidu kedagi, kes vaidleks vastu mõttele, et mida varem alustada, seda lihtsam on asjadega toime tulla. Ja siin on teemaks siis järjepidevus. Ehk siis, mida järjepidevamalt ma nende asjadega tegelen, seda suuremad on tulemused hiljem.
tasub läbi mõelda võimalus kasutada kõiki 3 pensionisammast, sest see tähendab seda, et ma saan igale poole natuke panustada, see iga tilk nii-öelda täiendab minu toimetulekut. Aga tänase seisuga mina isiklikult ei julge ainult nendest sõltuda, et mina enda pensioniplaanis tahaks lisada sinna isiklikke võimalusi, mis kindlustavad minu toimetulekut. Siis investeeri pikaajaliselt ja hajuta riske. Ehk siis mõtle läbi, kuidas ma saan tagada oma toimetuleku selliselt, et ma ei pea sõltuma laenudest. Kuidas ma toimetan siis näiteks, kui tuleb uus koroona ja on vaja teha väiksema palga eest tööd või ma tahan töökohta vahetada või tulevad muud ootamatused. Kuidas ma olen siis kindlustatud? Hoia hädaabifondi, sellest rääkisime eelnevalt, et siin on nimetatud erinevaid suurusi 1 kuust kuni 6 kuuni. Kui 1 kuud ei saa, alusta 100 euroga. Alusta millegagi, et oleks. Ja ega tänane lahendus ei pruugi olla 2 aasta pärast see õige lahendus. Et seda pensionifondi strateegiat ja pensioniks kogunemise strateegiat tasub üle vaadata reeglipäraselt iga natukese aja tagant, selleks, et vajadusel oleks võimalik kohendusi teha. Ehk siis kokkuvõtvalt parim aeg pensioniks valmistumiseks oli eile. Kui eile ei alustanud, siis järgmine parim aeg on täna. Kuidas leida abi? Võlanõustamisteenust saab siis 3 viisi pidi. Üks võimalus on läbi kohaliku omavalitsuse. Kohalikud omavalitsused on kohustatud seda teenust korraldama ja selleks, et seda teenust saada, tuleks pöörduda kohaliku sotsiaaltöötaja poole. Täna on praktika veel suhteliselt erinev. Tegelikult reeglina ei peaks seal väga suurt tõendamiskohustust olema, et tegelikult peaks selle teenuse saama suhteliselt lihtsalt, sest ma ei ole kohanud seda, et inimene ütleb, et täna pole midagi teha, lähme vaatame, mis võlanõustaja teeb. Et see ei ole selline fancy teenus, et kui ma ikkagi tulen võlanõustamisele, järelikult mul on vaja. Siis teine võimalus võlanõustamisele saada on Töötukassa võlanõustamisteenus. Selleks peab inimene siis Töötukassas kirjas olema ja selle kaudu on võimalik tulla võlanõustamisele samuti tasuta. Ja 3. grupp, kellega meie oleme kokku puutunud, on see grupp inimesi, kes ütleb, et võt on juhtunud nüüd, aga ma ei taha minna sotsiaaltöötaja juurde. Ma ei ole kunagi ta juures käinud ja ma tegelikult olen toime tulev, et ei taha. Et siis me oleme öelnud, et aga tule siis esimene tund oma raha eest tasulisele, vaatame tunniga üle, mis sinu olukorras teha saab ja kui peale seda 1 tundi me otsustame, et tegelikult oleks võimalik meie käest abi saada, siis me juba suuname ikkagi jälle kas siis Töötukassasse või siis kohalikku omavalitsusse. Lõpetuseks. Tihtipeale, kui inimene võlanõustamisele jõuab, üks esimesi küsimusi on see, et kas mina olen see kõige lollim, kes on sellisesse olukorda sattunud või siis kas minu võlgnevused on kõige suuremad. Reeglina ei ole ja reeglina on veel palju suuremaid võlgnevusi olnud, mis ma olen näinud. See vale häbi teenusele pöördumisel ei ole üldsegi põhjendatud. Mida varem tulete, seda lihtsam on lahendusi leida. Mõtleme tagasi selle võlateekonna peale, eks ju, et kus oli võimalik päris vara sekkuda asjadesse. Siiamaani saan mina öelda oma praktikast, et alati on lahendused olemas, lihtsalt nad võtavad aega. Vähe on neid lahendusi, et nipsutan sõrmi ja abrakadabra, kõik on hästi, aga lahendused on olemas. See, kas inimene saab oma nõuetega hakkama, sõltub eelkõige sellest, kas inimene ise on motiveeritud.
Kui ta on motiveeritud, siis on meil olnud juhtum 300 000 võlgnevuses. Tänaseks on jäänud 8000. Kui inimene ei ole motiveeritud, on ka 500 eurot täiesti ületamatu võlgnevus. Ja mida teadlikumalt planeerida, seda paremini oled ette valmistatud nii üldiseks eluks kui ka pensioniks. Ehk siis küsimus on, kas teie kontrollite raha või raha kontrollib teid. Ja siis mõtle läbi, mis on sinu plaan. Aitäh! Ja, Evelin, suur aitäh sulle sissejuhatava ettekande eest, põhilised teemad kõik meelde tuletatud, kõik need 3 sammast ka. Ma korra tuleksin selle tabeli juurde, kus sa kirjeldasid seda, kui palju Eestis on neid inimesi, kellel on probleemid. Ja sa võid isegi seda teha, et ja, võtame selle pildi korraks endale ette. Ja siin oli siis juttu sellest, et ligi 60-80 000, kui palju oli neid, kellel vähemalt on 85 000 on need, kes on nüüd inkassomenetluses, selle konkreetse inkassomenetluses. Lisaks sellele on meil inimesi täitemenetlustes ja teistes inkassodes. Kuidas üldiselt, kui vaadata korraks seda vanuselist jaotust, et kuidas see number inimestel muutub siis, kui vanus nagu tõuseb? Et kas see on miski, mida me õpime siis nooruses, keskealisena ja siis saame selgeks pensionieaks, kui võib-olla ahtam rahakott ka natukene pensioninumbri näol piirab võimalusi ja sunnib teistmoodi mõtlema. Et kas vanuse kasvades rahateadlikkus kasvab? Ei saa kahjuks öelda. Et need võlgnevused on meil täna nii noortel järjest rohkem, ehk siis selle keskmise võlgniku iga väheneb. Aga ka pensionieas on inimestel ikka päris usinasti võlgnevusi ja see on jaotatud suhteliselt ühtlaselt. Kas sul on mingi vastus sellele ka, et miks see võlglase vanus väheneb? Et miks ta läheb üha nooremaks? Võiks ju mõelda, et me oleme nüüd elanud siin ja tõenäoliselt need, kellest me selles kontekstis räägime, on ka kasvanud juba kapitalistlikus Eestis, rahamaailmaga seotud Eestis. Miks seda tarkus siis selle numbri järgi justkui juurde ei ole tulnud? Mulle tundub, et noorte puhul on see, et ma tahan nüüd elada tihtipeale. Et tihtipeale noored võtavad ennast võlgadesse, sest nad on küll paberi peal rahatargad. Kui nad tulevad, nad räägivad mulle investeerimisest ja muudest asjadest. Aga kuidagi, mis tarkus Eestis täna puudub, et kui ma võrdlen seda nüüd tervishoiuga, siis see tarkus, mis meil täna jagatakse, on see, et kuidas ma vitamiine võtan ja milliseid ravimeid ma võtan selleks, et ma järjest tervemaks saaks. Aga osa meditsiinist on ka ju esmaabi, ehk siis mida ma teen siis, kui näiteks verd jookseb. Ja võt see... Me võtame nagu sinu kohesest kinni haarates, et me võtame tabletti, vaatan küll, et verd jookseb, opa, näe, võlad kasvavad. Aga püüan tegeleda mingite selliste sügavamate asjadega, et väldin nagu seda kiiret. Kui verd jookseb, siis mul ei ole vitamiinist abi, siis ma pean tõmbama škuti peale, et ma tühjaks ei jookseks, eks ju. Ja võt see osa nagu sellest rahatarkusest on puudu, et kui juhtub midagi, mida ma teen selleks, et võimalikult vähe kahjusid kannatada. Viimane küsimus, kui me täna siin räägime just selles valguses, et tekiks nagu sügavam mõistmine tuleviku osas ja vajadus ettevaatamise osas, siis kas kusagil on sinu vaates veel mõned sellised madalamad õunad, mida kiiremini noppides või mida kergemini noppides võiksime me saada kiiremaid tulemusi selle rahatarkuse maailmas? No selge, juba nii suured silmad ütlesid, et neid madalaid õunu väga ei ole. Ega seal ei, see on nii, ongi, printsiibid on ju lihtsad. Ära anna rohkem välja, kui sa teenid. Need on kõik igavad. See on see, et ole järjepidev, ole teadlik, aga see ei ole kõik nii seksikas. Toredam on rääkida, et pane raha sinna, kasvab palju, oled pärast rikas. Aga võib-olla jääd võlgadesse. Ehk siis alustama ikkagi sellest oma enda raha väljaandmise harjumuse sellest mustrist. Vaata üle, kus su raha jääb. Saa selgeks, kus su raha jääb. Võtta ette oma konto väljavõte. Täna õhtul palun, võtke õhtul välja oma konto väljavõtted, viimased 3 kuud.
ajage sõrmega järge ja vaadake, kuhu teie raha läks. Sellise Kõige väga madalam praktilise õun. soovitusega suur aitäh selle ettekande eest ja päeva Jah. avatooni andmisest. Palun. Ja teie ees oli Evelin Heiforst. Suur tänu, on võimalik sul võtta saalis istet.